Nuam ei, nuam ei, Zomite i dam hiam o, Zomite. Pasian thupha tawh tuni-in ah ZPCC i fundraising committee te hi ta leh i media te hanciamna tawh ahi zongin, zanin ah nitumna lam ni li ni, ni nga ni mabante kizom thei in tuni ko nitumna lam a dingin ah ni nga ni, nisuahna lam a te a dingin ah tuni tawlngak ni kigin ni sa ni hi in ci-in ah Happy Friday, Happy Saturday mah tawh Happy Sabbath cih bang hi in ah tuni Pasian thupha tawh zan a i gen mah bangin ah beisa kum li kum nga sungah i gente tu-in ah i mabante koi ah om ta hiam mah tawh. A beisa in ah 2021 panin ah Zogam sungah gal le sa tuamtuam om, a media tungtawn a thu a thei masa nuam kituh, live kikha a view tam ngah kidem cih bang, tua ciangin ah sum tam ngah kidem cih bang, fundraising zong a zong tuamtuam, a support nuam tuamtuam kidem cih bang hi in ah tu-in ah ZPCC, ZRA EC in ah Zogam Charter 6 and 9 kalsuanna tu-in ah bang ciang hi ta hiam cih pen tun i mailam ding hun a kalsuan i hih manin, a beisa hunte ah haksatna tampi om zongin, i tuahkhak thute a om zongin ah tuate pen gengen ding zong hi nawn lo in ah tuni-in ah i Zogam Charter dinmun koi ah om hiam cih pen a sawt loin zong i galkap mangte hi ta leh Pu Min Thang ahi zongin ah, Pu Go Sawm ahi zongin ah, a sawt loin ah i Zogam Charter dinmun ahi zongin Malaysia KLCC Kuala Lumpur khawmpi thukimna mabante zong bang ciang kitung, koi ciangah om cihte zong i makaipite in ah a sawt loin ah mipi tungah i dinmunte hi ta leh mailamah i gam i lei hong koici om ding, i mipite tawh koici bang kalsuan ding cih pen a sawt loin zong amaute in genna hong nei ding hi. A beisa in i Zomi sungah i Zomi movement, Zomite ki-it lua, i gam i lei i vei luat manin ah i Zomi movement pen khat le khat makai hawm thawh cih bang hong tawh kigensia, makaite kikuppih thei kei cih bang ahi zongin, ZPCC in ah tua bang tua bang hi, department tuamtuam ah sum zek hi, sum tua ci cih bang ahi zongin ah online tungah phone tawi khempeuh, a pau nuam khempeuh in ah khut tung panin ah lai-at ol mahmah in ah at nuam khempeuh in at ziahziah mah ta lehang, tuni-in ah ZPCC sungah hi ta leh i Zogam Charter 6 and 9 kalsuan i makaite lungduaina tawh tuate khempeuh hong kibuaipih man lo, ahih kei leh hong kidawng sese loin, cillum tawh kivalin i Zomi movement, i Zogam Charter ahi zongin ah i kalsuanpih pen tuni-in ah i tunna tan ding i Zogam Charter sungah om mah bangin, tu laitakin Zogam Charter dinmun in koi ciangah Zomite i movement om hiam, i minam nasepna, i gam i lei, i Zogam leitang i lamkik nading, i Zogam leitang Zomite tualsuak thuneihnate, i gam i lei ah thuneihnate a om nadingin ah tu laitakin ah i dinmun koi a om hiam cih pen tuni-in ah i mailam ding pen i thungetna zong hi, i makaite in zong a sawt loin hong gen ding hi. Tua ahih manin tuate khempeuh mazang tak le manlang tak ahi zongin ah gualzawhna, i sep i bawlnate ah gualzawhna, matut zawhnate a manlang taka i Zogam Charter-te hong tangtun nadingin ah a diakin ah Pasian tung mah ah thungetna tawh mapang dih hi hang. A zomah mihingte, ei Zomite i gam i lei i it mah bangin ah namdangte khut sungah i pu i pa i gam le leitang, i pu i pa i luahsa, a satsa leitang khangthakte in ah tuni-in ah a sawt loin ah zunin, puahin, namdangte khut sung panin ah, ahih kei leh namdangte in i gam i lei hong sut nuam ahi phial zongin, i galkapte, i mipite, inn le lo nei lote, ahih kei leh inn le lo nei a haksate ahi zongin, i galkapte hong kapsak, ahih kei hong sim, amau thuneihna hong guang nuam cih bang i kim i pam ah na tampi om a, tuate lak panin ah tuni ciang haksatna tampi tuak mah ta lehang Pasian in ah ei ZPCC, ZRA EC i lungtup Pasian in ah thupha pia in, i Zogam Charter-te, i kalsuannate Pasian thupha hong pia in, mi tampi takin ah ZRA EC pen galkap tawh kipawl hi, ZPCC pen amau sep ding tua hi lo hi, amau sep ding tua hi cih bang thu le la tampi om mah ta se leh tuni-in ah i sep maban pen a kipaipihpih ahih manin, mipi nautang in i tel zawh loh ding thu tampi om phial zongin ah tuni-in ah a ban a banin ah i makaite, i galkapte hi ta leh department tuamtuam ah nasemte in ah tuni-in i gam i lei adingin ah a sepna uh sun le zanin kitatsat loin ah ahi a sep a bawlnate uh kizom to suak hi cih pen a thakin kihanthawn hi hang. In, tuni-in ah i Zogam, i Zo leitang, i gul lumualte, ahih kei leh i Zogamte hong nim kik nading, Zogamte hong nosuah kik nadingin ah tuni in ah i fundraising committee te hanciamna hi zong, fundraising te in ah i ZPCC aw department, fundraising department, mate finance department te hanciamna tawh tuni in ah hih lai mun ah i galkapte ading an nek tui dawn hi ta leh tuni ciang dong kitatsat lo in ah ZPCC in ah Eastern Command adingin ah an le tui sik hi. Na tampi i sik zawh loh hangin ah a khasim khasim in ah a kisap bangbang i pia zo kei zongin ah a kisapna tungtawn in ah hih zawh dingin ah kihanciam tawntung hi. Bang hang hiam cih leh i minam galkap, i gam i lei a kem ding ZPCC, ZRA EC pen a panmun, a minam vai, a gam vai i sepnate pen tuni in a kikhawlsan thei lo suak hi. Tua ahih manin na piakkhiatnate tuni in ah hun khat ciangin ah Pasian in a gah hong losak veve ding hi. I ZPCC i website tungtawn in ah zpcc.net pan ahi zongin ah tuni a piakhiate khempeuh zong nakpi takin lungdam hi. Tu kal sung in ah zong mi li le nga bangin ah i gam i lei adingin ah a tam kei zongin ah 10, 20, 30, 40, 50 nong thun tangtangte uh tuni in ah Topa in ah a zah tampi nong thuk ding hi. Tua ciangin ah hih lai mun ah live i khahna tungtawn in ah tuni a piakkhiatna hi ta leh, comment hi ta leh, share hong piaksak ahi zongin, star hong piaksak ahi zongin, a tuamtuamte khempeuh Topa in ah thupha hong pia ding hi. Bang hang hiam cih leh minam, na minam na it teh na gam ki-it thei pan hi. Na gam na it hangin na minam it kei lecin a mawkna hi. Tua ahih manin i gam i lei, i minam i sa i ki-it a i kipumkhat ding. Namdangte in ah Zomite, Zomi galkapte ahi zongin, Zomite makaite ahi zongin, thusia lasia tawh hong gensak in ah, Kawl galkap tawh, SAC tawh kipawl hi hong ci phial zongin ah, tuni in ah ei pen i pu i pa, i minam, i Zomi movement a beisa hun sungah i ZCD bangin ah i Zomi movement hong khanglosak in ah, lungkia lo in ah, sih dong mah in ah a policy Zomite thuneihna ka luah ka ngah mateng uh ci-a hong paipihpih pen, ei pen SAC tawh a kipawl hi peuhmah lo in ah, tuni in ah i maban, i pu i pate maban, i makaite maban a kizom toto hi. Tua ahih manin ZPCC ta leh tuni in ah a nasepnate uh lawhcing hi. Bang hang hiam cih leh ZPCC tungtawn in ah zong i Zomi movement tampi tak mipi in ah khallawhna mu hi. ZPCC pen, ZCD pen a beisa in ah social media tungtawn ah gensiatna hi zong a tuamtuam om mah ta se leh ZCD pen amau i policy tungtawn ah mualtung mite kipawlna tungtawn ah thukimna tawh 2008 thukhunte puahphat lo in ah kitelna lut lo ding cih pen amau i policy zong hi. Pawlkhatte na lut thei kei, pawlkhatte na bang hang lut lo cih zong om ding hi. A thu i kan ngai hi, a thu i tel ngai hi, thu tel lopi in ah i ut i nuam in ah i gen pen na kicing khin lo hi cih pen ken hih panin ah hong gen phapha ing. Lungdam ei, bangbang ahi zongin ah Pasian in ah thupha hong pia, Zomi leitung bup a kithehthangte, gam 40 val a kithehthang Zomite, i om omna gamah khang khat, khang nih, khang thum i phaphial zongin ah Zomite i sisan a mangthang lo ding, Israelte banga Zomite pen ngeina nei, pau le ham a neite, i gam i lei a it veuveute, i Lai Siangtho tungtawn mah bangah i min phuah dante, i ngeinate a kizom toto ahih mah bangin tuni in ah tua bang minamte lakah ei zong Zomite minam khat in i kihel mah bangin tuni in ah i gam i lei i zun nadingin ah tuni in ah i mabante puahkhawm ding hi hang. Malaysia panin ah zong i fundraising hi ta leh, tu laitakin ah ZNV khop member hi ta leh Pasian thupha tawh hong sepsak Pu Peter Kim ahi zongin ah, a nungzuite ahi zongin ah i gam i lei it manin ah i Zomi suak kimuhdahna a kibawl hi lo in ah i gam i lei it manin ah i vekpi a i hanciamna tungtawn in ah tuni in ah a hun zui in ah kibehlap toto hi. Tua ciangin ah New Zealand ahi zongin, Aussie ahi zongin, Europe panin ah Norway, Sweden, Denmark ahi zongin, Germany ahi zongin, France, UK, tua ciangin ah a tuamtuam, USA, Canada cih bang i gam i lei a it a vei taktak Zomi ci-a i Zomite hong kisimmawhna tungtawn a thu le late khempeuh i gam i lei ah mite bawlsiatna panin ah Zomite zong i gam i lei dingkhia a thuneihna suakta taka i ngah theih nadinga mapang khempeuh Topa in ah hih live panin ah hong en khempeuh ahi zongin, share na piaksakna tungtawn ahi zong Topa in ah i gam i lei a kilam nading, Zomite i lunggulh i lungtupte a tun nading Topa in ah a zah, i lunggulhnate khempeuh Topa in a zah tampi a mailam hun ah hong nosuaksak ding, a gah hong losak ding hi. Israelte zong a kim a pam ah mi tampi in simmawh mah, ahi zongin Pasian in om piak manin guallel ngei lo a, Pasian in ah thupha na pia in Pasian mah in ah a teel mite pen bangzah in khial ta leh na nusia peuhmah lo hi. Ei zong tua nungta Pasian a pomte i hih manin Pasian in hong nusia peuhmah lo ding hi cih pen a thakin ah a kihanthawn hi hang. I lucky star one te zong na leisak un. Tua ciang in ah i Muvanlai project a ding zong a khia nuamte kikhia khia thei hi. Tua ciang in ah na khiat nop bangbang, mate, an nek tui dawn a ding hi na ci ahi zongin ah, galkapte silh le ten a ding, galkap sungah, mate, Zomi numeite galkapte a dingin ahi zongin ah a kisapna bangbang, a beisa in ah, kipawlna tuamtuam a phuai a si pawlkhat in ah a don uh, a zon uh, a kikhakkhak zong om mah. Ahi zong Pasian in ah tuni ciang dong kitasam lo in haksatna om ta leh i galkapte, numei pasal, mate, i gam i lei a ding a kipiakhiate in ah tuni in ah, note hanciamna, note piakkhiatna tungtawn in ah, haksa ta leh nuamsa in, haksa ta leh i gam i lei kem in, haksa ta leh lungkia lo in ah leitung bup a om Zomite khempeuh kilungtuak a i mapankhopna in gualzawhna hong musak hi cih pen a thakin a kihanthawn hi hang. Mailamah a sawt lo in ah i makaite in zong thugenna hong nei ding hi. I makaipite hi ta leh, i galkap mangte hi ta leh, i CFO te hi ta leh, tuni in ah a department tuamtuam in ah, Federal Affairs ahi zongin, Women te ahi zongin ah, tu laitakin ah amau i maban ciat tawh tu laitak i gam i lei a kilam nading, i gam i lei tuni a i lungtup, i siksan, i Zogam Charter tungtawn a kilam ding thu dip, i lungtupte khempeuh hong tangtun nadingin ah tuni in ah i makaite khempeuh in ah, a bangzah in ah gensiatna, minpha a ngah loh zenzen hangin ah a nasep uh pen lawptakin sem hi cih pen tuni in ah kihanthawn hi hang. Nuam hi, live panin ah i kimuh theih zel manin ah nakpi takin lungdam hi. Tuni in ah hih lai munah hong kihel thei ding le, tha hong pia thei ding ahi zongin, Pasian thu tawh ahi zongin, i gam i lei a ding maipan khopzia ding ahi zongin, mailamah i thupha san dan ding, hi ta leh tuni a i hanciamnate, i lunggulhnate thupha i ngah dan ding ahi zongin, tuni in ah eite lakah tha hong pia dingin ah Siamah Tawi Lun om thei ahih manin, a za a ngai ding hi ta leh mipite in ah, star hi ta leh, share hi ta leh, comment hi ta leh, nong piaksakna tangtangte ban uh ah, a banah nakpi takin hong piaksak un la, i minam, i Zomi movement, i Zogam Charter pen Zomite om omna ah a kithei thang bek lo, Zomite in i tel mahmah ding le i sin mahmah ding thu ahih manin, hihte khempeuh share na piaksak tangtang un cih pen ken hong thum nuam hi. Tu in ah Siamah Tawi Lun, ama i tungtawn in ama gennop bangbang amah a sam hi ni in ah, a gennop tantan Siamah nu amah a cial hi ni a ngei le, Siamah nang hun hong lau le, lungdam ei. Lungdam ei, lungdam ei. Mun tuam gam tuam ah a om Zomi khempeuh, zingsang pha, nitak pha ci-in ah a masa in ah hong muak ing. I vekin ah a damkim tek dingin zong lamen ing. Khuahun kikhel ahih manin ah tu laitakin ah natna tuamtuam tam hi mah ta leh, ahi zongin ah i omna tekah a damkim dingin ah hong lamen ing in ah, tuni pen kei kong gen nop in ah a dang hi zaw lo in ah bang hong gen nuam ka hiam cih leh, Zomite pen mite uk dinga Pasian in hong phal loh dan, hong kep dan, hong huai dan. Tua ciangin ah, hih i minam pen panpih huai maw, panpih huai lo cih khat. Tuni in ah Pasian in a tonpihnate khatvei lungngai in ah kikum khawm leng cih khat ka lungsim sungah om peuhmah in ah, tuni in ah tua hong gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh, tu in ah i mi tampi sung, Zomi sungah a sem om maw, a citak tampi tak om in ah, ahi zongin ah i theih loh thu gen leng pen i zuau hi thei in ah, lettuih mate, ei i kithuahpih, ahi zongin ah ei i kihokhak, i kizin ni mahmah, mihing i cih pen, kithuah leng, i kithuah le i kithuah loh pen mi kibang lo, mi i gen tawh i naisin le, tua khit ciangin ah ei lettuih i kithuah ciangin ah a nuntakna kilamdang maw. In ah kei bang pen hong khanman le uh cin pen, nong khanmanna uh le hong kithuahpih le uh cin pen ka zia pen a tuam khatpi mate, mi i hong genna tawh kibang lo ding cih maw. Tua hi in ah tuni in ah, i minam i pen, Pasian in ah bangzah takin ah kem hiam cih leh, tuni in ah ka zakzak thu mate, ka pa ahi zong ah, ka inn sungah a kigen. Tun hih i pu Sydney Cin Sian Thang, for example a gen leng in ah, tuni in ah bang hiam cih leh, amah pen i khasum a sang zong hi lo, i ve Zomite in ah khasum a pia zong hi lo maw, kum tampi tak hi in ah Zomi a dingin ah Pasian in zang na sem in ah, khat veivei ciang bangin ah i theihpih loh tampi tak om e. Ahi zong a, gentehna bang Zangkong zin ding hi leh bang, lansi a neih loh hun zong tampi tak om. Ahi hang tua a sinpi nading a galkap kumpite in zong a zot hun tampi tak om maw. Ahi zong aman nusia e. Tai, tua pen koi teng pan a hong pai hiam cih leh, kipiakkhiatna mate, Pasian kiang pan a hong pai e ve. In ah Pasian in ah i hihte pen mite uk, eite pen minam khat mite uk ding a hong phal lo ahih ciang a, tua dan a itna veina guan maw. Tua ciang a tomin gen leng, a tawpna a bang mate, ei pen i Juta ci ni in ah, tu in ah amah kithuahpih mahmah Aung San Suu Kyi bang tisa a phauh tak ciang a, bang ci hiam cih leh, Kawlpi a innpi ah ciah ding a hong kithawi ve. Hong kithawi ciangin ah a zi in zui lo maw. In ah ahi zongin ah teek ta e. Tua ciang aw bangbang hi leh ka it mahmah ka zi in hong zui zo lo ahih leh ciah kei ning ci lo maw. In ah a zi in a zuih loh hangin Kawlpi ah mate, amah i party a photkhiatna a innpi ah ciah hi ve. In ah tuni hih ka gen nopna in ah bang hiam cih leh, Pasian nasem sap i cih ciang ah, Pasian in amah minam a ding a samin khensat zo, kipiakhia zo. A teek nung mate, a teek nung a zi na leng in ah zui lo, a innpi ah zui lo, Zangkong panin zui lo, ahi zong ah amah pen khawl vet lo ciah maw. A innpi ah ciah in ah, tua pen aman minam a ding a a nuntakna a bei dong a sem. Tua pen bang hiam cih leh, Pasian in a teelna, tuni in ah i minam pen Pasian in ah hong kem gige, hong teel gige. Mi ei bang, ei tuni a kipan in ah, tu in ah bang hih ZPCC ten ZNV Club ci in ah 20 a don. Tua pen i donna sawt nai lo. Tua na leng zong pen mi kim in a pia lo hi lai ve. Tua zah dong ah i minam a ding a sum a kipia lo cih pen i phawk ding maw. Tua kawmkal ah tua zah a na sem hi. Tua ciangin ah, kei i kithuahpih ci ni maw, Pu Min Thang. Tu in ah Pu Min Thang bang hi leh a tomin gen leng, Delhi ah amah ZRA min tawh hong tu ahi ve. Tua Delhi a tu khempeuh pen amah lo siah pen gamdang a paisuak vive ahi ve. Ahi zongin ah lam khat pan ci leng, tu in ah amah bang pen ken ci kai ve. Nang a ding ah a khuan a hi om a, bang hang a ciah kik ding na hiam, gamdang paisuak lecin ci. In ah, aw, tua pen hi thei mah hi, ahi zongin ah kei pen ka minam a ding a kipia ka hih manin ah ka ngawl zongin ciah kik ding hi ci. Ngaihsun leng pen, a taktak ah amau i nuntakna ngaihsun leng pen mi i khamval an a ngak ahi ve. Na i piaksa hi lo mate. Zomite in khasum hi zah tak hong pia i ciah ip la ing ci a na a sem hi lo. Tua i ciang a, tua bek tham lo a, tua ka lawmpan zong hopih. Min Thang aw, Delhi na om lai a gamdang na paisuak lecin, tu in ah na tate a dingin tampi tak maban hoih ding hi ven, ci ahi ve. Ahi zong a na a man a dawnna bang ci hiam, thupi sa kai ve. Kei pen ka sih leh zong ka sih minam a ding a kipia hi, ci maw. Tuni in ah ka gen nopna, tua pen amau sungah a pia, tua zah dong ah a kipiakkhiat nading pen a sem pen kua hiam cih leh Pasian hi. I biak Pasian hi. Tua i ciangin ah, tuni in ah i minam ah pen sum tampi tak om in ah, hihte pen pha mah in ah ken minam a dingin a sem hing cih hi lo zaw in ah, Pasian in ah a teel man in ah a sem hi cih pen tuni in ah hong phawksak nuam ing. Tuni in ah Pasian in ah i minam pen mite khutnuai ah, mite uk ding a hong phal lo in ah, hong huai vilvel, hong teel vilvel ahihna phawk ding hi hang. Tuni-in ah i minam makaite nasepna en leng, tu-in ah ZRA te bang ci mai ni maw, khua khat ah, khua khat ah a pai ciangin ah an a huan pen, an i piak ding pen, an a huan pen a gensia tampi tak om hi. Tuni-in ah ken ah bang hong gen nuam ka hiam cih leh, Pasian in ah na minam pen, nang pen Zomi a, tu-in ah for example in gen leng, hih gam ah bang mate, tu-in ah an nek man kiphiat nainganzi le kei kisai kei ci kha kei ni. Tu-in ah hih gam ah bang an nek kiphiat ahih ciang mi tampi tak e, ei kisai kha i ci a kibuai ahi ve. Tua ciangah i hih nainganzi le ei kisai lo cih pen hi thei lo. Sydney Cin Sian Thang in a kampau ah bang ci hiam cih leh, nainganzi i cih pen i zasan gawina pan kipan hi ci. Tua pen thupi mahmah e maw, i zasan gawina panin ah nainganzi kipan hi ci. Nainganzi i cih pen pilna sang pana kipan hi lo-in ah, na zasan gawina pan. Zasan lim na nek lohna pen hong ki-ukna a hoih loh mana zasan lim ne kha lo. An na huanna, na meh a lim lohna, tuni-in ah na it mahmah na nu tawh na kikhenna, tho nuam ta lecin, tho nuam ta kei lecin, tho a nasep na kuanna, tua pen hong ki-ukna a hoih loh mana ei tua tengah a om kha i hihna. Ka cih ciangin ah hih Zomite i le ei kisai hi, no nainganzi pen buai kul kei, buai ta kei ci, ei tawh kisai kei ci pawlkhat om phiuphiau kha ahi hang. Tua pen tuni-in ah ngaihsun kik dingin ah khatvei kiphawksak kik ding lunggulh ing. Bang hang hiam cih leh, tu-in ah i awlmawh, tu-in ah pawlkhatte leuleu in bang ci hiam cih leh, bangzah tan i sem zongin ah Kawlte khut sung pan suakta kei ni ci. Tuni-in ah i suahtak nading pen Pasian khut sungah om a, sum le pai zong hi masa lo-in ah i suahtak nading pen bang a om hiam cih leh, i kipumkhatna, i lungsim, i gawmkhop le pen Pasian in ah suahtakna hong pia thei lua hi cih pen i mangngilh loh ding. In ah tuni-in ah i minam sungah i vek a mate, leitung bup ah koi gam koi gam ah i om zong, Kawlgam ah i zong, khuata ah i om zong pen i Facebook kikhoih tek in ah, tuni-in ah Pasian in a tonpih minam i hih manin ah sum le pai themkhat lai ngah nop man ahi zongin ah, hih Pasian kammal tawh a kiciam, a kipia gigete pen mate, in sukkhak loh ding tuni-in ah thupi sa mahmah ing. Bang hang hiam cih leh Moses i nuntakna en leng, Pasian in ah Israel mite pen a paikhiatpih dingah Pasian in a teel hi. Ahi zongin ah bang hanga lut zo lo hiam cih leh, bawngnawi le khuaizu a luanna mun Pasian in a ciamna ah bang hanga lut zo lo hiam cih leh, a mipite phunphun ahih cianga maw, khatvei leh Egypt gama lothangte duh ung, khatvei leh tui maw, tua khit ciangin ah khatvei leh Pasian na taisan in ah milim pasian na bia ahi ve. Tua ciangin ah Moses zong a lungduai zo lo ahih cianga, tua pana Pasian pen lungkim lo in lut zo lo hi. Tuni-in ah ka gen nop ah pen i makaite pen zong citak kei kha mah inteh, a kipuahphat ding uh tampi tak a om kha mah inteh. Ahi zongin ah a gualzawh nading pen kua khut sungah om hiam cih leh, nang le kei khut sungah om hi. In i kipawlkhop ah i lungsim a kithutuak nak le pen, tuni-in ah i sum le paite pen hi masa lo. I lungsim a kithutuak nak le pen gualzo ding hi hang. Pasian in lam tampi tak nei e maw. Ei le ei a bel, hih ci et leng pen ei le ei a bel i suahtak nading om vet lo e. Ahi zongin ah i lungsim i gawmkhop ah i kithutuak nak le pen Pasian in ah sep lah nei lo, hih lah nei lo. Bang hang hiam cih leh dana kong gen mah banga Pasian in ah kum tampi tak hong tonpih. Tuni-in ah Zomite i nuntakna ngaihsun ni. I minam nasemte i nuntakna khatvei en kik ni. Niangtui pia cih thadah khatvei sunsun a lan sei ei ding ahi zong cimawh lo mahmah, huhna hong nget pen nakpi takah a phunsante i hi cih pen tuni-in ah tua teng kawmkal lakah na a sepzawhna uh pen kua hiam a panpih? Tua pen Pasian hi. Tua hi ciangin ah tuni-in ah Pasian pen zahtak in ah i minam pen, oh, Pasian in hih zah, Pasian panpih minam khat pen i vekah i panpih ding thupi mahmah ding cih tuni-in ah hong phawksak nuam ing. In ah tuni-in ah i sepkhelh tampi tak om e, i hihkhelh tampi tak om, makaite zong i kipuahphat ding tampi tak om. In ah bang hiam cih leh i deih loh pen galkap kumpi ukna deih lo a pah i hih ciangin ah, tua hi ciangin ah kei i makaihna ah, mate, galkap kumpi tawh ka kituak lua hiam, ana paisin sanit ka nei lua hiam cih zong, mate, i hih ding. Tua khit ciangin ah biakna makaiten zong hih pen kinusia thei lo cih pen i theih ding thupi. In ah i pawlpi sung i sawma khat pia ni ci hi kei. Ei pen biakna tawh a kalsuan khawm i hih manin ah tuni-in ah ngaihsun taktak leng, oh, ka pawlpi sungah PDF, ka pawlpi sungah hih ci hih ci in ah kei hih ci leng ka khasum tan ding. Tuni-in ah Pasian in ah tua na khasum tan ding na lauh, mate, Pasian in minamte khut sungah hong pia leh, a hih kei leh, tuni-in ah Pasian olno takah a kila thei dinga Pasian in lampi a gen laitakin en lakpih lo in ah, makai panpih lo in ah, tua hi leh mi in i sum le i pai hong haksa in ah, innkuan sungah sum le pai haksatna hangin kitawng kilem lo hi leh pen kuate buai hiam cih leh Pasian nasemte a buai hi. Tua hi ciangin ah tuni-in ah pangkhawm ding hi hang, i lungsim sungkhawm ding hi hang. Bang kipawlna, bang kipawlna tuni-in ah hi masa lo hi. In ah tun i gam sungah kial hong tung taktak ding hi. Tuni-in ah i hanciam kei leh, kei USA a ming kei tawh kisai kei na cih leh, Kawlgam ah na et loh na phamawh, na nusiat theih loh a phamawh mi, na sanggam na unau a om lam phawk in. Tuate adingin ah nang pen Pasian in ah hih munah hong puak ahih lam khatvei kingaihsun in. Bangci hiam cih leh Joseph nuntakna, mate, kialpi a tun laitakin ah Joseph in ah a sanggamte kiangah, kei hih munah Pasian in kitangsam ah hong pai, nang a Pasian in kitangsamsa hong pai kholsak hi. Tua ahih ciangin ah tuni-in ah hih teng munah a diakdiakin ah bang hiam cih leh i kipuahphat ding. Tun i Zogam ah i galkapte en ni. An a nek ding uh koi panin pai ding hiam? Nang le kei in i hanciam kei leh koi pana pai ding? Tuni-in ah an ngawl liang a, khasum hih zah sang galkap tumin ka nuntakna a bei leh zong pia leng ka zi ka tate nuntakna nuam ngah ding hi, khasum ka khasum kham ding hi cih tawh hi lo. Mate, tua hi ciangin tuna en sum pek khat i piakna hangin tua taden hong puak o ci, mate, amau kiciamna, amau titsa phauh liang a, tua zah dongah haksa i ci amau hong pia. Hong pia in en tua pen online ah khah ziahziah. Tuni-in ah i gamtatnate en kik ni. Tua zah dongah haksa a, a kipiakhia ding a nuntakna a khensak ngam pen kua hiam cih leh Pasian hi. Tua hi ciangin tua amau i kipiakkhiatna pen zahtak ding hi hang. Ei i min deih man, online panin ah like ngah ding sum i deih manin ah tuate pen ngen kha lo ding hi hang. Tuni-in ah Pasian in a panpih Zomi minam pen na langpan khak leh tuni-in ah lauhuai mahmah ding hi. Tua hi ciangin ah Pasian hi, ken tuni tanin ah makaite hoih hi, pil hi ci-in ah a panpih hi lo hi. Ken ah ka panpihna a hang pen bang hiam cih leh ka et ciangin ah Pasian in tonpih. Tun ah Pasian nasemte pen, kei zong kum tampi tak Pasian nasem maw. Pasian nasemte pen khasum hong kipiak lo hangin ah, mate, i upna tawh i va ki-ap ciangin ah min lap kip hong pia e. In ah mi in ah hong pakta e. Ahi zongin ah minam makaite pen tua dan hi lo maw. Ei a te pen khasum Pasian in a mangthang ding phal lo ahih ciang amau a kipiakkhiat zaw ding tua lungtang tuni-in ah ngaihsut un. A kipiakhia ngiu ahi ve. Tua pen koi pan a hong pai hiam cih leh Pasian kiang pan hong pai hi cih pen phawk gige ni. Tua ahih ciangin ah tua Pasian in ah a tonpih khat pen kei bang tuni-in ah dena ka gen hong zom kik leng, Zomite makaite pen pil hi, hoih hi, siam hi ci a panpih hi lo. Tuni tan zong ei i lungkim zah a makai zo khat zong om lo. Siang gen leng ei i deih dan a bang hang sum amau a hau innkuan pan a pai lo. Mi nih, mi pin pel lo. Ahi zong a sem. Tua pen a tonpih kua hiam cih ka et ciangin ah Pasian in a tonpihna tel ka hih mana hih pen panpih huai hi. Hoih hi ci a panpih hi lo. Siam hi ci a panpih hi lo. Pasian in tonpih hi ci a panpih ka hi. Tua ahih ciangin ah tuni-in ah Pasian in ah a tonpih i minam ahi cih pen tuni-in phawk ni, ngaihsun ni. In ah Pasian in ah kalsuanpih hi cih pen tuni-in ah a thakin ah, hiah mate i Israel mite pen Egypt gamah a paikhiatpih laitakin bawngnawi le khuaizu luanna ni 40 bek a pai ding hi. Ahi zongin ah kum 40 pai hi. Tuni-in ah ei zong Pasian in ah i kithutuah leh ni 40 sungah zong hong pia thei Pasian hi. I lungsim i gawmkhop leh. Tuni-in ah kum tampi tak i gilkialnate, kum tampi tak mi puansilh nikten i ennate tuni-in ah ngaihsun kik ding hi hang. Tua ahih ciangin ah i gam sungah i lungsim gawmkhawm ding hi hang. Koi gam, koi gam ah om zong, tuni-in ah kua pawl, kua pawl ah i om zong i lungsim gawm ni. Pasian kiangah thang i pi silh in ah i gawm theih lohna i lungsimte mate Pasian kiangah sungin kisik kik ni. Tua hi leh pen Pasian in ah bawl thei lua hi, sem thei lua hi. Kawlgam kumpite in ah bangzah takin ah hong phal kei zongin Pasian in ah sem nuam peuh leh hih thei lo khat zong a nei lo Pasian. I Pasian i cih pen i biakpiakna ding bek a Pasian hi lo. Thungetna ding bek a Pasian hi lo. Bang hang hiam cih leh Pasian pen na kha bek hong gum hi lo, na taksa zong hong gum Pasian hi. Leitungah na nopsak nadinga hong gum Pasian ahih manin ah taksa a suahtak nading zong hong gum Pasian ahi cih pen tuni-in ah phawk in ah hih i minamte pen ei a lo dan khat a ngaihsun het lo in ah tuni-in ah i lungsim i gawm ding pen tuni-in ah hong hanthawn nuam ing. Bang hang hiam cih leh tuni-in ah Zomite pen en sum le pai tawh hih i minamna khawng pen a sem zo ding sa in ah sum le pai tawh a hih zo ding. Hihte pen sum le pai tawh kihih zo lo hi. Sum le pai loin a pian lo hangin ah sum le pai sangin a thupi zaw Pasian in ah hong piak na nuntakna nak pan a na itna pen thupi zaw a. Tua na itna, i itna i gawmkhop ciangin ah a lamdang Pasian i nasepna mu ding hi hang cih tuni-in ah hong hanthawn nuam ing. In ah tuni-in ah kei i gen zong kicing kei maw, ahi zongin ah a kuamah peuh in ah na ngaihsun un la, Zomite pen koici dan hiam, koici makaite pen koici hiam cih ngaihsun un la, Pasian in ah tonpih mah hiam, tonpih lo hiam. Tuni-in ah Pasian i tonpih khat a langpan kha na hih leh pen hamsia mahmah ding hi teh. Pasian in a gup mite ka gum, ka gup mite ka gum hi ci lel hi. Tua ahih ciangin ah Pasian i gup, Pasian i tonpih minam khat pen Pasian i geelna a tangtun loh nadinga ma a pang khat na hih leh pen hamsia mahmah ding hi teh cih tuni-in ah hong gen nuam ing in ah, mipil tampi takin zong mate, i pilnate mun khatah gawmkhawm in, i sep theihnate mun khatah gawmkhawm in, a diakdiakin ah i lungsim mun khatah gawmkhawm in ah semkhawm ni. Suahtakna pen Pasian khut sungah om hi. I neihsate pen Pasian in ah i zat ding hun salawta ahih manin ah, Pasian in ah lam tampi tak hong hong ta leh en khakkhak loin mate, tuni-in ah kum tampi tak pai nawn loin ah, tomno khat tawh gualzawh sawm ni. Tua dingin ah a thupi pen bang hiam cih leh na lungsim, ka lungsim hi. Tua hi ciangin ah i lungsim pen tuni-in ah koi-ah gawm ding hiam ci ngaihsun in ah, tonpih. Tu-in ah hih tengah a tute zong a man hi lo. Ken maw Pasian i a tonpih dan lamdang sa e. Tun hih tan pen pongman a, Pu Pau Kap bang pongman a tu zo cih pen ngaihsun leu cin a lamdang. A zi a phal maw, tuate khawng hi ve kei ngaihsut. Lai tampi ken sim lo. Ngaihsun tua zahpi a hih lo. A yang a Pasian i tonpihna ngaihsun. Tun hiah ta kum nih ci ni. Nitak sim. Hih tengah minute nai lang bek ahi ve. Ahi zongin ah hih teng a thu a gen theih nading a tua mah a nai nih bang tu khin. Tua khit ciangin ah nai nih bang tu lai. Nai li bang hun bei. Tua pen zi le taten thuak zo cih pen mate. Tua pen koi pana hong pai hiam cih leh Pasian kiang pan, Pasian in ah a ompih mana hong pai hi cih pen. Tuni-in ah hihte pen ngaihsun ding. Pasian in ompih maw ompih lo, ei theihna tawh gel lo ding ah. Pasian in ompih maw ompih lo. Pasian in tonpih maw tonpih lo cih. Tua hi leh Pasian in a tonpih leh ei a ding a bang i lungsim i gawmkhop ding hi ziau. Tua hi ciangin ah tuni-in ah i gualzawhna lianpi ding pen bang hiam cih leh i sum le i pai hi masa lo-in ah i lungsim i gawmkhop ni ni-in ah gualzawhna lianpi ngah ding hi hang a. Tuni-in ah i makaite i en kik lengin ah i galkapte en kik ding hi hang den. Tuni-in ah bang a leh a beisa thute en kik ding. Amau kipiakkhiatna tun i khua hong pai. An themkhat, en singkuah khat bek ahi zong a heh. Gensia, i khua na khat hong ne gensia, hong tung gensia. A yang amau tuate khempeuh a thuaksak zo kua? Pasian. Ahihnate tuni-in ah phawk ni. Tuni-in ah tadawngsa bangin ah mate, mi gam le nam a dingah a kipiakhia ngam ding zah dongah lungsim a khensatsak, a khensak zosak pen kua hiam cih leh Pasian hi cih pen tuni-in ah phawk in ah Pasian panpihte en zong panpih ni. Pasian panpihte en zong huh ni. Pasian panpihte en zong panpih leng thupha ngah ding hi hang. Tua hi ciangin ah mipi bek hi lo, a diakdiakin minam makaite zong ei i kisap le zong kingaihsun ni. Minam a dingin i mai-ah i din zawh kei le zong, aw, ka masepna kei kisam i ngei ci-in ah a ding ngam ding in ah hanciam ni. Biakna makaite zong ei khut sungah pum khat, i minamte lungsim khat a luan theih nadingin ah ei khut sungah mipi pen om hi cih phawk in ah tuni-in ah Pasian i panpih i minam pen panpih ni. In ah i suahtak nadingin ah thu ngen hi hang. Topa aw, ka gam uh hong lo suahsak in. Ka gam uh hong hing kiksak in ci-in thu ngen hi hang. Thu ngen napi hangin i sep kei leh a mawk napi hi. Tuni-in ah ei koi lamah pang ding, Pasian nasemte? A mai-ah Israel mite zong Egypt gamah a pai uh ciangin ah a mai-ah thukham singkuang pai den hi. Thukham singkuang pai lo-in ah pai thei lo uh hi. Tua hi ciangin ah nang Pasian nasem na mai-ah na pai kei leh, ei pen Pasian a nei, Pasian a bia nam i hih manin ah na mipite pen pai thei lo ding hi cih pen tuni-in ah phawk in. Tuni-in ah nang kisam hi teh. Pasian, na mipi a suahtak nadingin ah nang Pasian in hong zat, nang pen thukham singkuang na hi. Nang na kalsuan kei leh kuamah kithutuak lo ding hi. Nang na kalsuan kei leh kuamah in lungsim sungkhawm lo ding hi. Tua ahih ciangin ah tuni-in ah i minam i suahtak hun a gilkial tampi tak om ta hi cih pen tuni-in ah phawk ding hi hang. Nidang sangin ah mi tampi tak gilkial zaw ahih manin ah tuni-in ah Pasian nasemte le makaite thu kikumkhawm ni, paikhawm ni cih tuni-in ah hong zawn nuam ing. In ah tuni-in ah kong gen pen khauh mahmah ding hi. Ahi zongin ah a kisam thu hong gen hi. Bang hang hiam cih leh ei thukham singkuang om lo a sawtpi tak pai i hih ciangah i minam sungah buaina om, kigensiatna om, kitotna om. Tua pen i thukham singkuang ahi i siampite pen nong pai uh kul ta. Nong kalsuan uh kul ta. Makaiten zong na zuih uh kul ta. Thu i kikupkhop kul ta. I minam i suahtak kul hun ta. Ahih manin ah tuni-in ah panpih ni cih tuni-in ah hih teng tawh hong gen nuam ing ei. Lungdam ei. Lungdam mahmah ei, zaknop mahmah ei, Topan thupha hong pia hen la, mailamah zong Pasian in ah ama ading ahi zongin ah Pasian in ah kisam a saksakna siamah nu nangmah hong zang semsem ta hen aw. I gam i lei tuni-in ah na genna tungtawnin ah i makaite hi ta leh, Pasian nasemte hi ta lehang, mipi nungzuite hi ta lehang, Topa in ah a ki-it ding, a kipumkhat dingin ah Topa in a thakin thupha hong pia ta hen. Comment zongah na sim zel ung, dotna tuamtuam huah, Piang Lian i dotna ahi zongin ah tu laitakin ah Tuithang ah kithahna cihte khawng ko hih fundraising te in ah bangmah gen nading, gen theih khuan bangmah nei lo ka hih manun, ZRA East, Eastern Command panin ah amau official a gen theih, genhuai ahih leh a man thu ahi zong, a man lo thu ahi zong a gen, ZPCC media tungtawn a hong puak leh mailamah media te na amau in nasep ahih manin hong gen ding uh hi. I gam sungah galkapte hi ta leh, mipite hi ta lehang ki-it ding, kuamah khutkhialhna om lo ding, ahi zong i galkapte it ding, i gam i lei a kemte it ding, kizahtak ding pen a thupi mahmah hi cih pen i phawk ding kisam hi. I Zogam Charter ahi zongin ah tu laitakin ah mailamah tuni, tu-in ah a beisate sangin ah kithahat zaw le kihanciam zaw bek tham lo in ah mailamah Zomite adingin ah Pasian thu tawh ahi zongin, Zomite adingin ah sumbawl sumzuakna business vai ahi zongin, tua bek tham lo in ah tu laitakin ah Zomite sungah cidamna tawh kisai ahi zongin, tu laitak Zogam Charter dinmun le Zogam Charter i thupitna cihte a tuamtuam thugen dingte zong mailamah a banbanin hong kigual ding ahih manin, i mi thugen dingte hi ta leh sak le khangah leitung mun tuam gam tuam a om, pilna siamna talent a tuamtuam a neite khempeuh in ah tuni-in ah i Zomite ading, i gam i lei ading hopsawn theihna pilna a tuamtuamte hong gen ding uh hi. I Zomi movement bek hi lo in ah hih lai munah tuni-in ah fundraising bek hi lo in ah tuni-in ah i gen khempeuh pen amau i mipih, i sapih, i mipil, i misiam, i zahtakte in ah amau i siamna mun tek tawh mailamah zong thu hong gen lai ding uh hi. Leitung thute ahi zongin, leitung mipilte, tu hunah AI hun ahih mah bang AI hun ah AI in bang teng sem ding, mailamah mihingte bangci banga om ding cih thu ahi zongin ah mailamah ZPCC department sungah media department in ah a nasep uh le a thukan uh ZPCC.net tungtawn ah zong a sawt lo a hong update to zel ding ahih manin, thugen ding i mipi sapihte adingin a hopsawnna tuamtuam hong om ding hi. Tua ciangin ah star ahi zong hong piaksakte, share hong piaksakte, comment hong piaksakte nakpi takin lungdam hi. I gam i lei adingin ah mapang ding hi hang. I tuni-in ah i kalsuanpih pen a beisa kum 5 sungah i gengen i Zogam Charter, ZPCC, ZRA East in i kalsuanpih pen tuni-in ah bang ciang tung hiam cih pen mipi lunghihmawh hi. Zogam Charter kum 4 sungah gal tampi in hong nawk laitakin ah thupi kei i cihnate ahi zongin a thupitna pawlkhatte in hong mu toto a, ahi zong thupi kei a cite in tuni-in ah thupitna zong hong mu toto a, ahi zong i policy i kalsuanpih pen gah nek pah ding hun zong om mai thei, nek hak ding hun zong om mai thei, ahi zongin ah Pasian in ah dena siamah nu gen mah bangin ah i nasemte, na khempeuh ah i lungsimte gawmkhawm in ah Pasian mah na liansak leng tuni-in a gah pen Pasian in ah hong losak baih ding hi cih pen tuni in i kihanthotna hi. Pasian in thupha hong pia hen la, i omna ciatciat ah hong makaih hen la, sawt lo in ah zong thugen ding tuamtuamte ahi zongin ah Pasian in hun lem a ngah nading, internet lai ahi zongin computer tuamtuam nasepnate, a tuamtuamte buaina nawngkaina om loh nading in ah i makaite zong thungetna phawk ni. Tua ciangin ah tuni a hong gen siamahnu ahi zongin ah Topan mailamah zong hong zatsak semsem ta hen. ZPC sungah hih banga Pasian thu tawh ahi zongin a tuamtuam hong gen ding mate, tu laitakin ah Pasian in ah mi tampi hong behlap to, ki-itna lam, khantohna lam, ZPC nasepna lawhcinna lam hong kalsuanpih to bek tham lo a, mipite in ah na piakkhiatnate tungtawn in ah i kithahat semsem hi cih pen tuni in ah i phawk ding kisam hi. Thanem lo ding hang, gal tampi nei hangin ah i kim i pam ah mite in SAC tawh kipawl hi bang hi hong ci zongin ah tuni in ah Zomite pen lungkia lo a, nungkik lo a, tuni in ah i gam i lei a ding a maisuanna kalsuannate khempeuh hanciam ding hi hang. Piakkhiatna pia nuamte in ah comment ah ahi zongin ah a tungah phone number at in ah hong khak un la, tua tungtawn in ah ko direct in ah i lai mun ah finance department te in ah a hun zui in ah hong update ding hi. Zum ngaihsut lo ding, lau ngaihsut lo ding hi hang. I gam i lei, i khua i tui i kepbit nadingin ah tuni in ah hanciam khawm ding hi hang cih pen a kizawn hi hang. Topan thupha hong pia hen, maikal ah kimu kik ding hi hang. I omna ciat ah Topan hong kem hen la, tu in ah hun a tawpna lam hisak ni in ah Zogam a ding, Zomite a ding, tu laitakin ah Zomite i lunggulh, i minam, i movement vai ahi zongin i kalsuanpih taktak thute khempeuh lawhcinna, gah hoih, gah pha gah nadingin ah siamahnu in ah aman tawpna thupha piakna thungetna hong neihsak hen la, tua khit ciangin ah a tawpna lam hisak ni. Thungen ni. Itna hehpihna tawh kidim ka nuntaknate hong nei Topa, na tungah lungdam thu hong ko ung. Note na cing kei uh hi ci-in hong nusia lo in ah, tuni tan in ah minam khat dingah hong piangsak pa in ah, minam sungah thu le la a vaihawm dingin ah Topa, a it ding mite sathau nong nilhsak zelnate hangin ah Topa, na tungah lungdam thu hong ko ing. Tuni in ah Zogam le Zomi a dingah na teel sathau na nilh na tate khempeuh in ah thupha ngah ta hen. Nangman Topa Pasian, a dang uh a tak ciangin nangman tui nong piaksak zel a, a gil uh a kial ciangin Topa nangman ante nong piaksak zel hi. Tu in ah zong Topa Pasian, ka minam bup un ah Pa Pasian aw, ka sepkhop theih nai loh uh hangin ah, mi pawlkhatte in ah Topa Pasian, nangman kisamsa in ah a lungsim hong lawngsak in ah, a tawm a tam ci lo in ah Topa Pasian, nangman a piakhia ding zong nong piak zel manin Topa, na tungah lungdam thu hong ko ung. A piakhia na tate khempeuh tungah zong Topa, piakkhiatna uh hangin na hoihnate musak inla, na vangliatnate musak inla, a lamdang na nasepnate hong musak ta in. Pa Pasian, tu laitakin ah Topa, thauvui thautang mai-ah a ding na tate zong Topa ka phawk uh hi. Nangman Topa Pasian, Israel mite na tonpih bangin na tonpih inla Topa Pasian aw, nangman, aw, thauvui thautangte in ah Topa Pasian, a nawk ding ciangin ah Topa, a lamdang taka Topa, Israel mite tungah gualzawhna na piak bangin na gualzawhnate hong piaksak ta in. Makai na tate tungah zong Topa aw, makaih siamna, aw, nangman hong guan inla Topa Pasian, tu in ah Topa, ka lungsim uh Topa Pasian, tuzan mahmah in nangman a thakin Topa na deihna bangin ah hong lawng inla Topa Pasian aw, nangman nong piak ding ka leitang vua na koih ahi Topa, nangman, aw, na hauhnate Topa Pasian, nangman Topa hong nesak inla, hong zangsak inla Topa Pasian, tu laitakin ah naupang tampi tak sangkah thei loin a omte Topa nangman hong muhsak ta in. Pa aw, ka mawhnate hong maisak inla, ka khelhnate hong maisak in. Nangma deih loh ngaihsutnate Topa hong maisak inla Topa Pasian, nangman Topa tu in ah naupang tampi tak sangkah thei lo a omte Topa nangman hong mu inla Topa, nangman Topa sangte a zop theih nading le pitek putek Topa Pasian aw, nangman Topa i lup nading mun nei loin lungsim lauhna linna Topa nangman, aw, a neih itnate uh zong Topa Pasian manlang taka suahtakna hong pia in. Nangman Topa Pasian tu laitakin ah, nangman Topa galkapte a kipanin ah Topa Pasian, mimal khat ciat Topa inn le lo nei lo mi tampite a kipanin ah Topa Pasian nangman hong mu in. Ka haksatnate uh Topa nangman hong thei. Nangman Topa ka lungsimte uh nangman a hei thei, a lawng thei Pasian na hi a, nangman hong lawng inla Topa Pasian, nangman a lamdangin na nasepnate Zomi sungah Topa nangman hong musak inla Topa, a lamdangin ah Topa ka kha bek uh hi lo, ka taksa uh zong suahtaknate hong pia in cin, nangma khut sungah Jesu min tawh apin thu hong ngen uh Pa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ei, lungdam ei le Topan thupha hong pia hen aw. Zomite, Zogam lama omte zing an ne nai lo zong om ding, te an na ne hi thiat unla, nitumna lam zong nasem ciah nai lo zong om ding, an ne nai lo zong om ding. Malaysia lam, Europe lam le nasem buai zong om ding ahih tak ciangin ah, maikal ni li ni, ni nga ni ah i makaite i zong in ah, Eastern Command pan ah internet lai om le zong makai galkap mangte in zong thu hong gen ding ahih manin, kimuh sawm kik ciat ni. Topan thupha hong pia hen aw le, sun pha, zan pha, maw zing pha. Bye bye.